Toki, mi jan Telekoman. Sitelen tawa ni la mi pana e sona ni, nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala. Taso mi pali e sitelen tawa ni tan seme, ken la nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala li ijo suli mute tawa mi, taso ni li lon ala. Nasin pi sitelen ma li ijo suli ala tawa mi. Ni la mi pali e sitelen tawa ni tan seme? Mi toki e ni, jan li ken pana e sona ale kepeken toki pona. Mi sitelen lipu sama ni lon lipu mi, lipu mi li lipu pi jan Telekoman, sina ken lukin e ona. Taso mi toki insa e ni. Ken la, jan li lukin e lipu mi li toki e ni. Toki pi jan Telekoman li pona, taso mi lukin ala e ni. Jan li pana e sona pi suli mute kepeken toki pona. Ni la, mi alasa e sona suli tawa mi, ni la, nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala li sona pi suli mute. Ni li sona pi suli mute tawa mi, tenpo pini la, lawa mi li pakala mute, mi sona pona ala e ijo ni. Mi ken pana e sona ni kepeken toki pona la, toki mi li lon. Ni li toki insa mi. Ni la, mi pana e sitelen tawa ni, tawa ni. Mi pana e lukin ni tawa sina. Jan li ken pana e sona suli sama nasin pi sitelen ma kepeken toki pona. Ken la sina lukin e sitelen tawa mi la, sina kama sona e ni, sina ken toki e ijo suli e sona suli sina kepeken nasin seme, nasin pona pi pana sona li seme. Ken la sitelen tawa ni li pona tawa sina tan ni. Mi o open. Mi pana e sona seme lon sitelen tawa ni? Mi pana e sona seme pi sitelen ma? Nanpa wan la sitelen ma li seme? Nanpa tu la nasin pi jan Ekite li seme? Nasin pi sitelen ma pi jan Ekite li seme? Nasin pi jan Ekite ala li ante tan seme? Mi toki e ni, nasin pi jan Ekite en nasin pi jan Ekite ala li sama mute. Taso ijo wan li lon. Ijo wan ni la nasin pi jan Ekite ala li ante. Tenpo kama la mi en sina li lukin e ni. Nasin pi jan Ekite ala la sona jan li ken pakala tan seme? Tenpo pini la sona mi li pakala, mi sona ala e sina, ken la ni li ijo pona mute tawa sina. Taso, mi la, nasin pi jan Ekite ala li ken pakala e lawa mi. Mi o open. Sitelen ma li seme? Sitelen ma li nasin sona pi wawa mute. Ona li nasin pi kama sona. Mi pana e ijo wan sama ni. Kepeken sitelen ma la mi ken sona e mute weka lon insa pi ijo tu. O lukin e ni. Mi jo e tomo, mi wile e tawa tomo sina. Taso mi wile sona e ni. Mute weka lon insa pi tomo tu ni li seme? Mi ken tawa tomo sina kepeken tenpo lili, anu kepeken tenpo suno mute, anu seme, mi wile sona e mute weka. Ni li ijo suli, nasin pi sitelen ma li pana e sona ni tawa mi. Mute weka li seme, nanpa pi mute weka li seme, ni li nasin pi sitelen ma. Ante la, sitelen ma li pana e sona ni tawa mi, mute suli pi ma selo li seme? Ma selo li seme? Open la mi wile pana e sona ni tawa sina, ma selo li seme? Poka pi tomo mi la, ma li lon. Jan lawa anu kulupu lawa lon ma pi mi mute li toki e ni tawa mi. Ma ni li ma sina, sina jo e ma ni. Taso mi wile sona e ni, pini pi ma mi li lon seme? Kulupu wawa li pana e lipu tawa mi. Lipu ni li toki e ni, pini pi ma sina li lon ni. Insa pi ma sina la sina ken pali e ijo ale sina, e wile ale sina, taso weka pi ma sina la sina ken ala pali e ijo tan ni, ma ni li ma sina ala. Ni la, pini pi ma mi li sama selo. Ni la mi pana e nimi ni tawa ma mi, ni li ma selo. Sitelen ma li pona tan seme? Sitelen ma la mi ken sona e nanpa pi mute suli pi ma selo mi. Mi lukin e mute weka tawa sinpin, mi lukin e mute weka tawa poka. Pini la mi kama sona e mute suli pi ma selo mi. Sona pi mute suli li suli tawa esun. O lukin e ni, mi jo e ma selo, sina jo e ma selo, mi ken toki e ni tawa sina. Sina ken jo e ma mi, mi ken jo e ma sina, sina toki e seme? Ken la sina wile toki e ni tawa mi. Nanpa wan la, mi kama jo e ma sina la, sina kama jo e ma mi la, ken la mute suli pi ma sina, anu mute suli pi ma mi li ante, sijelo pi ma tu ni li ante, taso mute suli ona li seme? Ma selo seme li suli? Nasin pi sitelen ma li pana e sona ni tawa mi anu sina. Ken la sijelo pi ma selo mi anu sijelo pi ma selo sina li nasa lili. Taso nasin pi sitelen ma li ken pana e sona sama. Ma selo seme li suli? Mi kama jo e ma sina la, sina kama jo e ma mi la, mi mute li esun e ma ni la, mi wile pana e ma ni tawa sina, anu sina wile pana e ma ni tawa mi. Mi en sina li ken sona e ni. Pona, ni li nasin pi sitelen ma, taso nasin pi jan Ekite li seme? Jan Ekite li jan seme? Nanpa wan la sina ken toki e ni tawa mi. Jan Ekite li jan seme? Jan Ekite li jan pi ma Elena pi tenpo pini suli. Nimi ona lon toki Elena li Euklides. Taso toki pona la, mi wile pana e nimi pona tawa ona, mi pana e nimi ni. Jan Ekite. Jan Ekite li jan ni. Jan Ekite li pana e nasin pona pi sitelen ma, ona li pana e toki suli luka. Ona li toki e ni. Mi pana e sona mute pi sitelen ma tawa sina, taso sona ale pi sitelen ma li kama tan toki suli luka ni. Ni li ijo pona mute. Tan ni, jan ale li ken kama sona e ni, li ken kepeken ona, li ken pana e toki suli wan lon poka pi toki suli ante, li ken kama sona e ijo sin. Toki suli li sama ilo wawa. Nasin pi jan Ekite ala la, toki suli nanpa luka li lon ala. Toki suli tu li lon, taso toki suli nanpa luka li lon ala, tawa nasin pi jan Ekite ala. Mi en sina li lukin e ni lon tenpo kama. Nasin pi jan Ekite la, toki suli nanpa wan li seme? Sitelen palisa li nasin pi mute weka lili lon insa pi sitelen lili tu. Mi pana e sitelen lili, sitelen lili li seme? Sitelen lili li lon wan, lon supa. Sina ken toki e ni, sitelen lili li sama sike lili, taso ona li sike lili ala. Sitelen ona li sama sike lili, taso lon la, sitelen lili li lon wan. Ona li jo ala e weka, ona li jo ala e suli, ona li lon wan, lon supa. Sitelen palisa li seme? Sitelen palisa li nasin pi mute weka lili lon insa pi sitelen lili tu. Mi pana e sitelen lili nanpa tu, mi pana e sitelen palisa lon insa pi ona tu. Sitelen palisa li lukin sama palisa, taso ni li ijo suli ala, ijo suli li ni. Sitelen palisa li nasin pi mute weka lili. Sitelen linja ante li lon ala sama ni. Mute weka ona li lili tawa sitelen palisa. Mi pana e lukin ni. Mi pana e sitelen linja nanpa tu, ona li nasa lili. Ona li sitelen palisa anu seme? Sina ken toki e ni. Sitelen linja nanpa tu li sitelen palisa ala. Tan ni, ona li sama ala palisa. Taso o weka ala e sona ni. Ijo suli li seme? Sitelen palisa li nasin pi mute weka lili. Ken la ona li nasa lukin. Taso ijo suli li ni, mute weka lili li seme? Mi kepeken mute weka sama ni, ni li mute weka wan la, sitelen linja nanpa wan li jo e mute weka seme, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Pona. Sitelen linja nanpa tu li seme, ona li jo e mute weka seme, mi o lukin, 1, 2, 2, 1, 2, 2, luka. Ona li suli. Mi lukin e sitelen linja nasa la, mi sona e ni, ni li sitelen palisa ala. Mi sona e ni tan ni. Sitelen linja ante li lon sama ni, mute weka ona li lili. Pona, toki suli nanpa wan li ni. Sitelen palisa li nasin pi mute weka lili lon insa pi sitelen lili tu. Toki suli nanpa tu li seme? Sitelen palisa li ken tawa pini ala. Ni li pona, supa li tawa pini ala la, sitelen palisa li ken tawa pini ala. Sama ni. Mi ken pana e sitelen palisa pi pini ala. Ni li nasa ala, ni li ike ala. Pona, toki suli nanpa tu li pona mute, li ike ala, sina ken sona e ona kepeken wawa lili. Toki suli nanpa tu wan li seme? Toki suli nanpa tu wan li sona pi sitelen sike. Jan li ken sitelen e sike kepeken ni taso, sitelen lili en mute weka tan sitelen lili tawa selo sike. Mi o lukin e ni, mi pana e sitelen lili, mi kepeken mute weka mi, mi tawa lon nasin wan, mi pini lon pini pi mute weka wan, mi pana e sitelen lili sin, pona. Mi kama sin tawa sitelen lili nanpa wan. Mi tawa nasin sinpin sin, mi tawa mute weka wan, mi awen lon pini pi mute weka, mi pana e sitelen lili sin, pona, mi pali e ijo sama lon tenpo mute la, mi kama jo e seme, mi kama jo e sike. Toki suli nanpa tu wan li pona tan seme? Ken la, sina lukin e sike, sina toki e ni, ni li sike. Tan ni, ona li sike lukin. Taso nasin pi sitelen ma li wawa tawa ni. Ona li kepeken ala lukin. Ni li nasin pi sona nanpa. Mi lukin e sitelen lili la, mi wile kepeken nasin wawa tawa kama sona ni. Sitelen lili ni li lon selo sike anu seme? Mi ken sona e ni kepeken nasin pona. Sitelen lili ale lon selo li jo e mute weka sama tawa sitelen lili wan la, ni li sike. Toki suli nanpa tu wan li pana e sona wawa tawa mi mute. Mi jo e selo la, mi ken sona pona e ni, ni li sike, anu sike ala. Ni li toki suli nanpa tu wan. Toki suli nanpa tu tu. Uta palisa sewi ale li sama. Taso sina ken musi lili, uta palisa li seme, uta palisa sewi li seme. Mi pana e sona ni tawa sina. Nanpa wan la uta palisa li seme. Mi pana e sitelen lili, mi pana e sitelen palisa tan sitelen lili ni, mi pana e sitelen palisa ante tawa weka. Seme li kama lon, ni li sama uta. Taso ni li sama ala uta soweli, anu uta jan, ni li uta palisa. Ni la mi pana e nimi ni tawa ona. Ni li uta palisa. Sitelen palisa tu li lon sitelen lili sama la, uta palisa li lon. Mi kepeken nimi ni, sina sona e kon pi toki mi. Pona. Ni la, mi wile toki, mi wile sona e ni, mute open pi uta palisa ni li seme, nanpa pi uta palisa ni li seme. Mi ken kepeken mute weka tawa ni anu seme. Mi o lukin e ni. Mi tawa lon sitelen palisa nanpa wan. Mi lukin tawa sitelen palisa nanpa tu. Mi toki e ni, mute weka li seme, mute weka li lili. Pona. Mi tawa sin lon nasin sama, mi tawa sewi lon sitelen palisa nanpa wan, mi lukin tawa sitelen palisa nanpa tu la, mi lukin e seme, mute weka li mute. Taso ni li nasa, uta palisa li ante ala. Mi tawa, ni taso li ante. Lon mi li ante. Ni li nasin pona ala. Mi wile kepeken nasin pona. Mi tawa lili lon mute weka lili. Mi kepeken mute weka lili tawa ni, mi pali e sike. Pona. Mi lukin e ni, ma ale lon insa pi sike li mute seme, ma sike lon insa pi uta palisa li mute seme, seme li suli, seme li lili. Mi lukin e ni. Mi ken toki e ni. Ale pi sike ni li luka tu wan la, mute ma lon insa pi uta palisa li wan. Sina ken lukin e ni. Ijo tan insa sike li jo e nanpa luka tu wan, taso ijo wan li lon insa pi uta palisa. Mi tawa weka la, mi kepeken mute weka ni lon nasin sama la, mi lukin e ijo sama. Mi lon poka la, mi lon weka la, mute suli pi uta palisa li ante ala. Tan ni, mi kepeken sike. Mi lukin e mute ma lon insa pi sike ni, mi lukin e mute pi ma sike lon insa pi uta palisa, mi lukin e mute ante, ni li pana e mute open pi uta palisa. Pona. Taso mi wile lukin e uta palisa sewi, uta palisa sewi li seme. O lukin e sitelen tu ni, uta palisa tu tu li lon. Uta palisa tu li lili, uta palisa tu li suli. Taso, uta palisa ale li sama la, seme li lon? Uta palisa ale li sama la, ale li uta palisa sewi. Nasin pi jan Ekete la toki suli nanpa tu tu li seme, uta palisa sewi ale li sama. Ken la sitelen palisa nanpa wan li tawa nasin sinpin ante, taso ni li ike ala. Mi pana e sitelen palisa nanpa tu lon nasin pona la, uta palisa ale li ken uta palisa sewi. Uta palisa sewi ale li sama. Pona. Mi awen lili, mi lukin e sona ale pi sitelen tawa ni, tawa tenpo ni. Nasin pi jan Ekite la toki suli tu li seme. Nanpa wan, sitelen palisa li nasin pi mute weka lili lon insa pi sitelen lili tu. Pona. Nanpa tu, sitelen palisa li ken tawa pini ala. Pona, ni li ike ala. Nanpa tu wan, jan li ken sitelen e sike kepeken ni taso, sitelen lili en mute weka tan sitelen lili tawa selo sike. Nanpa tu tu, uta palisa sewi ale li sama. Pona. Nasin pi jan Ekite la ale ni li lon, nasin pi jan Ekite ala la ale ni li lon. Tenpo ni la mi en sina li kama tawa toki suli nanpa luka. Ni li nasa lili. Nasin pi jan Ekite la toki suli nanpa luka li seme? Mi pana e lukin ni tawa sina. O lukin e sitelen palisa tu ni. E sitelen palisa tu ni li sitelen palisa poka. Sitelen palisa tu ni li tan poka tawa poka. Mi pana e sitelen palisa nanpa tu wan, sitelen palisa ni li tan lawa tawa noka. O lukin e uta palisa lon insa pi sitelen palisa poka. Noka la uta palisa ale li uta sewi. Taso lawa la uta palisa ni li lili tawa uta sewi. O lukin e ni lon insa pi lawa sina. Mi lon sitelen palisa nanpa wan, sina lon sitelen palisa nanpa tu, mi en sina li tawa weka. Li tawa poka, li tawa weka. Tawa poka pi pilin ala. Seme li lon, mi en sina li kama lon sama. Ni li lon anu seme, ni li lon. Ni la toki suli nanpa luka pi nasin pi sitelen ma pi jan Ekite li ni. Sitelen palisa tu li lon sitelen lili tu pi sitelen palisa ante la, mute open pi uta palisa tu lon insa pi sitelen palisa tu ni li sama ala uta sewi tu la, sitelen palisa tu ni li kama lon sama. Ni li toki suli nanpa luka taso toki ni li pakala e lawa mi. Ni la mi wile pana e toki pona tawa sina. Toki pona ni li pana e kon sama. Mi en sina li ken kepeken toki ni sama toki suli nanpa luka. Sitelen palisa tu li lon sitelen lili tu pi sitelen palisa ante la, uta palisa ale li open sewi la, sitelen palisa tu ni li kama ala lon sama. Ni li pona anu seme? Mi la ni li pona mute tawa toki suli nanpa luka, taso li pana e kon sama. Ni la mi en sina o kepeken toki ni sama toki suli nanpa luka. Ni li nasin pi jan Ekite, taso nasin pi jan Ekite ala la, toki ni li lon ala. Nasin tu pi jan Ekite ala li lon. Nasin nanpa wan li nasin ma pi kama lili. Sitelen tu ni la mute open pi uta palisa ale li sewi, taso mi en sina li weka lon sitelen palisa tawa poka la, mi en sina li kama tawa sitelen lili sama. Ni li nasin nanpa wan pi jan Ekite ala. Nasin nanpa tu li nasin ma pi kama suli. Ni li ante tawa nasin nanpa wan tan ni, mi en sina li ken lon poka pi jan ante, pi mi mute, taso mi en sina li tawa weka la, mi en sina li kama weka tawa mi mute. Mi kama weka tawa sina, sina kama weka tawa mi. Ni li nasin pi jan Ekite ala. Sina ken toki e ni, ni li pakala e lawa mi, ni li nasa mute. Taso, o lukin e ni. Nasin pi jan Ekite, nasin ma ona pi kama lili li sama ma pimi mute. O lukin e ni. Lon insa pi ma lete tu la ma seli li lon, ma seli pi ma pimi mute li lon. Ni li sitelen Ekato. Mi toki e ni, ni li sitelen Ekato. Sina awen lon sitelen ni la, sina tawa ala ma lete. Sina ken tawa lon sitelen ni, sitelen palisa ni, tawa pini ala. Sina awen lon sitelen palisa Ekato la, sina tawa lon tenpo mute la, sina kama tawa ma sama. Tan ni, ma pimi mute li sike. Ni li sitelen palisa Ekato. Taso, o lukin e ni. Mi en sina li lon sitelen palisa Ekato, mi lon ni, sina lon ni, mi en sina li weka mute, taso mi en sina li lon sitelen palisa sama, mi en sina li lukin tawa ma lete, mi toki e ni tawa sina, uta palisa ale li sewi anu seme. Sina toki e ni, uta palisa ale li uta sewi. Pona, mi en sina li weka mute, taso mi en sina li tawa ma lete la, mi en sina li kama lon sitelen lili sama, lon ma lete. Ni la nasin pi jan Ekite ala li nasa ala. Ken la nasin pi sitelen ma ni li pona tawa ijo mute. Ona li pona ala tawa ijo ale, taso nasin pi jan Ekite ala li ken pona tawa mi mute. Sona jan li ken pakala tan seme tawa nasin pi jan Ekite ala? Sona mi li pakala lon tenpo pini tan seme? Mi toki insa e ni. Sitelen palisa tu palale li ken kama lon sama. Mi toki insa e ni. Ni li toki pi jan Ekite ala, taso ni li nasa mute tawa mi. Sitelen palisa tu palale li ken ala kama lon sama. Taso mi sona ike e ni tan seme, mi sona ala e ni. Palisa palale li seme? Nimi palale li nimi pi toki Inli, parallel. Mi kepeken nimi ni lon tenpo ale. Taso sona mi pi nimi palale li pakala. Mi toki insa e ni. Palisa tu palale li seme? Sina jo e sitelen palisa tu. Sina lukin e mute weka, lon insa pi palisa tu ni la, sina lukin e ni. Mute weka li ni. Sina weka lili lon palisa tu ni. Sina lukin e mute weka, mute weka li sama. Sina tawa mute sin. Sina lukin e mute weka, mute weka li sama. Mi toki insa e ni. Palisa tu palale li palisa tu sama ni. Ona tu li kama ala lon sama. Taso mi lukin e ni lon toki Inli. Nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala la, sitelen palisa tu li ken kama lon sitelen lili sama. Ni li nasa mute tawa mi. Taso mi alasa e sona tawa sitelen tawa ni la, sona mi li pona. Palisa tu palale li seme? Mi en sina li lukin e ni. Open la, uta palisa ale li uta palisa sewi la, sitelen palisa tu ni li palale. Ni la, mi en sina li weka lon sitelen palisa tu ni la, mi en sina li ken kama lon sama. Ni li nasa ala tawa mi. Ni la, toki pona li pona e sona mi tawa nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala. Toki pini li seme? Nasin pi sitelen ma pi jan Ekite ala li seme? Ken la, sina kama sona e ni tan sitelen tawa mi. Ni la, pona tawa sina. Taso, ijo suli li ni tawa mi. Jan li ken pana e sona suli mute, sona pi suli mute, kepeken toki pona. Mi pana e lukin ni tawa sina, ken la sina lukin e sitelen tawa mi la, sina lukin e ni. Ni li nasin pona pi pana sona. Mi ken pali e ijo sama. Ni la mi pilin pona mute. Ken la sitelen tawa mi li nasa tawa sina, sina musi mute, ni la ale li sama, ale li pona, mi pilin pona. Pona tawa sina, mi tawa.